Selamu aleyküm. Selamu aleyküm. Allahümme salli ala Muhammed. Baş inşallah. Başkanım gelo mesela tu çand bînî Tirkiye çande çiye çande Tirkiye wî me re temsîl bikî. Gundekî da bû hewalsekî ji Botanê belkî bi salekî ew hewalsî wî nedihîşt sal gundekê. Wan hat. İyisiniz inşallah. Yani birazdan da böyle bir erkek yardım peşinde Hadi razı olun. İnşallah muvaffakiyet eder sevabı kotev. İnşallah. İnşallah. Ama ya Rabbi tümeş ahiye ne katın. İdina ya Rabbi sıratı İnşallah Kuda Teala yardımcı de.